Bonjour à tous, comment ça va? Pas de souci si vous avez des difficultés avec la langue française. Aujourd'hui, ce sera le tour des comparatifs. Ils sont utilisés pour exprimer une comparaison. On y va? In questa lezione, ragazzi, non so se avete notato che il lessico di supporto ruota intorno alle parole che descrivono le attività e la montagna. Abbiamo iniziato con il torrente, le torrent, adesso abbiamo le ruisseau, il ruscello e on continue a découvrir d'autres mots. Continueremo a scoprire altre parole intorno appunto al turismo anche in montagna. Mais maintenant on revient au comparatif. Quando utilizziamo il comparativo? Serve per confrontare due cose, due persone grazie ad un aggettivo, un avverbio, un nome e un verbo. Per esempio, lui è più veloce di me. Loro corrono meno di voi. Noi leggiamo tanto quanto voi. On va le découvrir ensemble. Encore des exemples à propos du comparatif. Par exemple, è più alto di Luca. Oggi fa meno caldo di ieri. Sono felice quanto te. Parlo francese tanto spesso quanto te. Mia mamma ha comperato tante ciliegie quanto te. Il y a donc trois types de comparatifs. Le comparatif de supériorité, d'égalité et d'infériorité. Allons-y. Et voilà maintenant le comparatif de supériorité. Et à la montagne, le tournant, le virage. Une route de montagne enlacée. Et voilà des exemples avec le comparatif de supériorité. Sébastien plus sportif que Greta. Madeleine court plus vite que Marine. Emma achetait plus de bonbons que Noémie. Carmen court plus que Katie. Voilà le comparatif d'infériorité. Des exemples avec l'infériorité. Le vélo est moins rapide que la voiture. Fabien court moins vite que Jacques. Mathieu a souvent moins de chance que toi. Alessia se promène moins que Frédéric. Voilà le comparatif d'égalité. Des exemples avec l'égalité. Ton foulard est aussi joli que le sien. Alice fait les courses aussi souvent que Lisa. Il y a autant de fleurs dans les jardins que l'année dernière. Alexis parle autant que toi. Sono due modi di utilizzare il comparativo di uguaglianza. Aussi que e autant de. Già dal fatto che autant de abbia accanto la preposizione de mi fa capire che dopo c'è un nome, quindi c'è una quantità. Aussi invece si accosta vicino ad un aggettivo. On va les voir ensemble. Allons-y. On a deux exemples. Ton foulard est aussi joli que le sien. Joli, c'est un adjectif. Il y a autant de fleurs dans le jardin que l'année dernière. Fleur, c'est un nom. Il tuo foulard è tanto grazioso quanto il mio. Ci sono tanti fiori nel giardino quanti l'anno scorso. Entriamo ora in alcuni casi particolari a partire da alcuni aggettivi di base. In questo caso siamo di fronte all'aggettivo bon, buono. Attenzione, mai utilizzare plus bon que. Vediamoli adesso uno per uno al maschile, femminile, plurale e singolare. Bon devient meilleur que, bonne meilleur que, bon meilleur que e bonne meilleur que. L'aggettivo di base buono, buona, buoni e buone cambia nella grafia tra maschile, femminile, plurale e singolare e nella perdita della nasale al femminile. Osservate e sentite bon, bon. Non si sente la differenza di pronuncia tra buono e buoni, così pure tra buona e buone. Però la grafia cambia e anche il meilleur, meilleur que, meilleur que, meilleur que, meilleur que. Vi ricordate quando in classe abbiamo fatto la différence de prononciation entre quel? Voilà, c'est la même chose. Cambia soltanto la parte grafica perché devo accordare al femminile meilleur con la E finale, al plurale meilleur con la S finale e al femminile plurale meilleur ES finale. Vediamo adesso l'avverbio bien.
Bien diventa mieux que. Un exemple avec bon. Bon, donc meilleur. Pierre est un meilleur joueur de rugby che Luc. È chiaro che quel meilleur è accordato con joueur, giocatore. Vediamo ora un esempio con un altro aggettivo, mauvais, cattivo, che diventa peggiore, donc en français pire. Un exemple, la vie pendant la Grande Guerre était pire que de nos jours. La vita durante la Grande Guerra era peggiore che ai giorni nostri. Ricordatevi il secondo termine di paragone. Pire que de nos jours è dei giorni nostri. Vediamo ora un esempio con l'aggettivo petit. Petit, piccolo, diventa plus petit o moindre. Moindre da non confondere con moins, meno di. In questo caso moindre significa minore. Des exemples. Ta classe est plus petite que la nôtre. Les exercices à la maison sont moindres que ceux que l'on fait en classe. Osservate, ta classe è più petite, donc petit è stato accordato con ta classe femminile ed ha preso la E. Stessa cosa, moindre ha preso la S perché è accordato con l'exercice. Des cas particuliers à partir de ces verbes-ci, bien, mal et beaucoup. Ici, des cas particuliers à partir de ces verbes-ci. Bien devient mieux, mal devient plus mal ou pire, da non confondere con pire, et beaucoup devient plus et davantage. Davantage, di più. Des exemples. Crétin danse mieux que Fabien. Emmanuel danse pis que Noémie. Un joueur de rugby court davantage qu'un joueur de football. Vediamo ora alcune espressioni utili al parlato quotidiano, a dare di male in peggio, di più in più, di meno in meno, ancora di più, ancora di meno, ancora di meglio. On y va? Les voilà en français. Aller de plus en plus, de moins en moins, encore plus, encore moins, encore mieux,